Nan zaten cibai sal le, tuiṭum ahcun Myanmar ram ih hlasak thiam hminthang lar Anonymous vek ih hung lar so, zin kap ah kutdawh vek ih hlasak ṭheu, mitcaw hlasak thiam pakhat ih thuhla kan run thlah ding. A hmin cu Aung Kuku tiin an ko ih tuihlan ahcun Pago ah a um ṭheu nain tutak fang ahcun Ṭhohcian ih khuasa rero lai a si. Aung Kuku hi mitcaw tifam cu hnadang khal a ṭuan thei lo ih zin kap ah hlasak ih pumcawm aw ṭheu a si nain Ṭhu Eng Tin ih hla cu amah Ṭhu Eng Tin vek rori ih a sak thiam ruangah minung pakhat in a hlasakmi cu online parah a thlah ih cutiin mipi theihlar a hlawh vivomi a si. Online ih a viral hnu cun Myanmar Seli media pi cang MC tiangmang in interview an va tuah. Aung Kuku cun a hringnun pahtlang dan thu cu hitin a simfiang. Zin kap ih hla ka saknak kum 3 a rei zo. Ṭhu Eng Tin ih aw vek rori ih sak thei dingin nasa ten ka zuam. A caan caan ah tidai bel hmangin ka training. A caan caan ah puan thawn khu aw in ka training. Cuti rori in ka zuam. Ka tumtah bikmi cu hotel tivek, rawl dawr tivek le saw tivek pawl ih hlasak thei ding kha a si. Covid nat hrik a len hlan ahcun massage ka ṭuan ṭheu. Covid ṭheh hnu cun nu le pa ih cawmcawp vial ih um a remcan nawn lo ruangah an siang lo cingten zin kap ih hla ka sakmi a si. Zin kap ih hla ka saknak ihsin nikhat ah 40,000 hrawng ka ngah ṭheu. Ka van ṭhat caan ahcun 50,000 tiang ka ban thei. Ṭhal caan le thlatang caan ah hlasak a nuam. Fur caan ahcun ruahti ruangah hla ka sak remcang thei lo ih sumpai khal ka la lut mal. Ruah a sur caan ah mi dawr tivek ah ka va cawl ṭheu. Asinain ṭhenkhat cun in dawi, ṭhenkhat cun in zaangfah ih rawl tiangmang in ra pe. A liamcia kum 2 hrawng ih rawl in cawmtu bik cu Pago khuami pawl an si. Ka par ih an ṭhatnak ka hngilh dah lo ding. Kiangkap um pawl hrangah cun kutdawh ah in ruat men ding. Zin kap ih hla ka saknak san cu ka fapa hrang ka ruah tuk ruangah lo theih lo dinhmun ih ka tuahmi a si. Ka aw hin mipi hrang ih daihnak a thlen vivo theinak ding hrangah theitawk suah in ka zuam vivo ding, tiah an nupa cun thu umdan an simfiang. Tuvek ih simfiang awknak an tuah hnu ihsin mipi khal in kutdawh hmuh in an hmu nawn lo ih thazaang ngahnak hrangah ruat in a hlu sumpai bomnak khal an pe ṭha zet hngen. Curuangah mipi ṭhenkhat cun hi tluk aw ṭha le hlasak thiam Aung Kuku cu lamzin kap ih hlasak men ding a pamhmai um tuk, rawl dawrpi cang lo le hotel tivek ah sak thei ve sehla tiah duhsaknak thu an hlan hnuaihni. Cutiin mipi pawl ih duhsaknak an hlan dan vekin Aung Kuku cu dawrpi cang le hlasaknak hmun pawl ah sawmtu a run nei vivo ih tucun zin kap ih hlasak ṭheu kha dawr, hotel le hlasak khawmnak hmun pawl ah a sak thei thlang. A aw kan ngai vekin a hlasak khal a dai ziarzi ih hnasung khalah a thlum duahdo thei. Hitiin a net ahcun thazaang rak petu mi thinlung ṭha nei pakhat hnen ihsin studio ah a lut ve thei thlang. Zin kap ihsin studio hmun sung tiang aw thun thei dingin sinak sangah a kai nain porhawknak le hmaihngalnak zianghman a nei lo ih amai umdan keel vekten a um peh vivo thei. Curuangah mipi khal in Aung Kuku par ih thazaang kan pekmi cu a man zet tiah an rel hnuaihni. Cutiin tucun Aung Kuku hin amai phuahmi le amai sakmi hlafing khat cu a hmaisabiknak ah hi studio ihsin tluangtlam ten a run suah thei zo. Cuih hla cu A Tet Su Tan timi hla a si. Zianghman lo te ihsin tuvek dinhmun tiang ra ding thei Aung Kuku hi Anonymous vekin soiselnak ihsin ra lar so a si lo ruangah a hla thar A Tet Su Tan hin Anonymous ih hla Aung Tui Rawla Minci a lan thei pei maw ti cu tutak fang mipi thlir bikmi a si. A thlirtu pawl teh ziangtin nan ruat, nan hmuhdan le ruahdan tla kha comment-nak ah in rak sim thei uhla, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.